bagwi kwbangma thai thai man bagwi chwng bubagra logi rima tongnai yachak. Baksa kwbangma bui hamya sai mano. Bubagra kwrwi kha, tabuk jotono BJP sorkar khai man tongthok, jisman phiya phiya ba chwng bubagra no logi ma rwlai. Bubagra. Thank you. Hamjak bubagra no. Ha? Norok, norok, o settlement phainai de. O settlement phaiphuru bubagra, ekdom. Bubagrani bisingtwi phaio. Chini bubagra, chini bai kaisa belai kotorma Bharat Sarkar bai kaisa soi nangkukmani chini bagwi. Hani manthai, rangni manthai, basani manthai, sai chini bebak je nangkukmani manthaini bagwi bubagra chini bagwi soi khai tabuk accord, historical accord. Chini bai sign khai tongmani, o je jaga thai, o je tabuk norok tongwi tongmani, obo bo bubagra lorai khaiwi Amit Shah bai sign khai no tubui phaimani hai. Aboni se teibo kaham tabuk chini bai bubagra lorai khai tongo. Hingke tabuk tei 6-7 mas ni bisingo chwng implement wngnai. Aboni pore chini rangni manthai tini bebak chini almost chini je Tiprasani hamkraini bagwi chwng tabuk nogo nogo thangwi chwng kiri tongo. Aboni bagwi phainai salo bo chwng bubagra. Chini bubagra na. Chini bubagra no chwng tini hambai ma rwnani bagwi o nogo nogo chwng ma phaimani ya. Chini bubagra aswk khe chini bagwi choba khlainai. Thangnai 10 din age. Edo, aswk biko joro chini phaijak, chini ADC ni montri, chini Sir Runiel bo phai sok paijak, nok tok pirmung jaga o. Aswk do, phai do. No, chwng je bubagra je tongo, abono chwng logi rwlainai. Do. Bwskango bo chwng Maharaj chini bubagra no chwng aphuru tongnai. Bung chini bagwi ha khosok ye mai chaya ye chwng hathai kotor o chini bagwi khemo. Delhi thang ye Amit Shah chini Home Minister thang ye bung twi bi phaimo. Chwng abo bagwi no dukini hamya mo riya nai pai bai chwng. Bo tini ke nugwi nugwi thang ye chwng ma phai bo chini ya phai bo. Aro chini, chini. Bagra rok, sa phaigra di. Jang, jang phatar si. Tongo sa phaigra di, bagra rok. Civil Accord, bubagra ni chai tongo bai, Government of India bai accord soi nai. Hingke omo hino chwng hambai rwna bagwi bubagra no nogo nogo thangwi chwng kok salai tongo. Tini ulo ni bwkha kami o phai, tini Government of India accord phaio, bubagra no chwng complete phan ma rwnai, o kok no sana bagwi chwng kami kami no kami o phaio. Tini bo norok oro ang ma tongmani bubagra onek chesta khai, onek hard work khai, bini chai tongmung bai se tini oro kaham kwrwng khe no tongwi ma tongo. Aswk bosor no neglect khaijakha. Bubagra ni chai tongmung bai no tini agreement. Naboni hwnkhe songma kok rok tongkhe sir no sungmaya, nchi sukmaya wngma tongkhe. Chwng nijini hani power manai. Akoi chini kosto sasti no bo jai khe phiha khe bo. Omono government bwskango kaham khe joma khe tongnai. Abono ha. Jono yok rinai le chini bubagra se. Bo chini bubagra se, jono yok rinai le. Abono. Bubagra ke jai! Bubagra ke jai! Bubagra ke jai! YTF long live! YTF long live! YTF long live! Lama, bubagra lama hwnkhe tongo, bono chwng jotono thansani phan ma rwnai, ukulukni phan ma rwnai. Omono koyo norokno thansa khe tongdi. Thansani bisingtwino je 70 bosor wng chini manthai sokthai ma wng tongmani rok joto kisu manai. O 6 mas ni bisingo je accord soi wngmani, je soi khelimani Delhi o. Chini YTF ni oro Bruha kami o chwng nogo nogo thangwi bubagrano hambai rwna bagwi je historical accord soi wngmani, omono hambai rwna bagwi chwng nogo nogo thangwi kok salai tongo. Tai omoni sate sate sara Tripura no tini day 3, tini 3 number din, chini 5 din byapi je door to door campaign ni, Oro chwng third day o oro Bruho kamio phai sokphaikha Ambassa o. Omo Kulai VC. Hwnkhe tai chini main reason hwnkhe o door to door khaimani karon hwnkhe chwng bubagrano hambai rwna bagwi, karon khe bini chaitongmung bai chini Tiprasa dophani thansani phan bai historical accord soi khaijakha. Tai sate sate jara bubagrani bepare alka bodol rok, alka party rok je kok hamya silchai tongmani rok, omono lukurokno kok ta khnadi ba khunju ta rwdi hinwi, karon ki chini main chini accord soimani karon no chini thansani phan tei bubagrani phan bai no accord tongo, tei bubagra nije soyong bo sajak chini omo 60% samung si paikho accord soimani, tei 40% samung tongkho, omono chini daityo tabuk chwng jotono thansa tongnani, tei o 6 months ni bisingo joto kisu implementation wngbainai aste dhire. Omono a sini chwng jotono thansa ma tongnai, chwng bubagrano ukulukti phan rima tongnai. O message no rwna bagwino chwng tini o Bruha kami settlement camp o phai chwng nogo nogo thangwi prochar khai tongnai. Bwswk din norok obo camping khainai? 5 din byapi, 5 days. Lukurok bai le tam, lukurok tam message rwkha? Lukurok kaham no response, karon ki borok jotono sabo borok settlement camp wngmani bo bubagrani karone nwngo, karon ki aswk bosor bono neglected khaijakha, bubagrani phan bai oro tini settlement wngkha. Tei kwbangma Tripura ni char pachta jaga settlement camp khaijakha, onek bosor romwi borok Mizoram o tongwi ma tongmani, hwnkhe bubagrani chaitongmung bai borokno phirogwi tubukha, tei nijini hao, nijini hao borok bo tabuk phan thonwino bubagrano ukulukti phan rwi tongo. Ebong thansa khaino borok tongnai hwno tei bubagrano bwskang salo bini chobao kwplai khainai. Lok Sabha chongmani no twi khe o norokni asamung le bahai? Chini asamung, chini suja kok chwng bubagrano naisigwino chwng bini logi logi rwnai. Bubagra je sao mono chwng khainai. Chwng youth rok hindi joto Tiprasa dopha hindi bubagrani message baino chwng cholibo. Bubagra bo koidin swkang live o je sai rwmani o kok mote tongwi chwng bwskang salo cholinai. Sir, bubagra samani, Tiprasa husiar, mane sotorko tongnani nangnai hinwi, obo orthat tamo hinwi samani? O Tiprasa sotorko tongnani karon hwnkhe onek party, CPM party hindi tei alka party hindi, chini o thansani phanno piring pore khaina bagwi borok ulta pulta kok sai tongo. O historical accord je soimani, omono twi ulta pulta kok borok message rwi tongo. Karon ki chwng joto sio, 70 bosor romwi je chini hao chini manthai sokthai mayung tongmani, bubagra je accord soi khaimani, o accord o joto kisu tongo. O accord o bo sat atta page tongo. O page no tabuk phunukjakliya. Last o simi summary khai tin charta point rwi rwi kaisa page simi no nukha na social media o. Hwnkhe omono kisa sojjo dojjo rom tongdi, chini kaham din phai tongo. Bubagrani chaitongmani bisingtwi chini daityo hwnkhe chwng thansa ma tongnai, bono logi rima tongnai.